Raka, ayun haning pariwata. Lurus, lurus. Raka, inggih titiang. Dan rasa-rasa sampun aprikanang mercapada. Bedahan sepemargan itu betara menekan di mercapada. Nah. Semakin makin nuwun. Duduk, baru kepada ratu. Terus. Ayo, ini, apa? Ida Betara Narada. Ida ada sunaran api meledak ke langit. Ditu linggihipun Ida. Nah, ngiring, ngiring. Urusan sama semua. Dan itu menawi itu wénten. Yo. Sraka. Iya, iya. Wadya anu darutu. Ya, itu raksasa. Ini. Ah, kita akan saja lawan darutu. Ya, itu dulu. Sampun puniki kawéntenan ring riki sampun ring mercapada wénten Danuja, menawi ta ring riki genah ipun angkat palungguh cokor ratu. Danuja wimanika. Wih, raksasa niku. Ati dok kang oleh bani rumahing parikanang Segara Gandamayu. Nyén sujatine Déwa? Ujang, ujang. Danuja wimanika. Eh, raksasa Déwa. Apan kita pangweruh. Siapa dateng ikanan mercapada? Né sing ada ling. Ida Batara Iswara tedun ka mercapada. Hyang Iswara tedun ikanan mercapada. Warah itu. Wéh, Déwa, Déwa, Déwa. Sang Hyang Iswara, Déwa ngangkat. Dong adi Déwa nedunin naga puput tiang ada di Segara Gandamayu. Apa ngiring wénten anu perintah? Apan kita kaweruh, apa nimitanianing ulun tedun ikanan mercapada. Sira ayateki ngruruh ikanang ibuku ikanang mercapada. Natan wali ikanang suah iku. Sing ada lén Ida Batara Iswara tedun ka mercapada. Ngalih kali madan ipun Idané. Mangdané ngemanying irika ring genah Siwa. Mangkin sira ing ulun akan tanya lawan kita. Nah, jani gelah matakon kini, Déwa. Inada kita paweruh ikanang Usmayanto ibuku. Nak saja nika jani matakon, ada nawang ibun Idané, Diah Betara Uma. Eh, Déwa, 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 Sang Hyang Iswara, Déwa. Dadi kéné Danuja, apan rudi kanan suara. Nah, kéné, kéné nah Danuja nah. Mapan wit sangkaning Ida Betara Uma, panas guminé, panas swargané. Né patujuan gelahé mai ka mercapada, menah ibun gelahé sané. Lah, mangkin tumuju di kanan. Yén sangkaning asapunika pikayun Palungguh Betara, wantah titiang sairing Ratu Sukma, titiang polih ngadep kapan. Ampura Ratu, titiang iring pamargi Ratu ngungsi linggih ipun Palungguh Ratu. Lah kita lumaksana. Singgih Ratu, Ratu Hyang Ibu, sugra, sugra titiang petak kapanggil. Ring linggih Ibu, titiang Sang Hyang Iswara matur sembah pamupati ring Palungguh Ratu. Terus, terus, Ratu. Apan anakku mangkin ring arepmu. Nah, Déwa, Déwa, Sang Wau Prapta, Déwa. Ati pira Ibu, Déwa, ngangken okan Ibu, nak nyén sujatiné, Déwa. Terus, terus, ya, ya. Lugra, ing ulun natanana buani, Hyang Iswara tumetun. Ratu, Ratu Hyang Ibu, boya wénten kios. Sané ring ajeng angan Palungguh Cokor Ratu wantah okan angan Palungguh Cokor Ratu, Hyang Iswara. Iya. Inggih, Ratu, betul. Ya. Nah, Déwa, yén sangkaning saja Déwa mula pelemahan Sang Hyang Iswara, apa tetujon Déwané rauh mai ka sétra papajangan? Sada rusak asik risedek napi buka Ibu nangun yoga semadi dini di sétra Mandrayu. Mangkéné, ing ulun tumetun mangkéné. Wipraya wangsul iku di kanan suah loka. Mapan rupi kanan suah loka iku. Wéh, Déwa, ati cengkeraman santulan rasa kuping iku kasar menika raosan. Raos Déwa buka kéto. Déwa. I Déwa lakar mapikayun ngwaliang ibu budal ka suargan kéto. Déwa, yén kéto idup jaga tetujon ibuné, ibu mula sing lakar sida, lakar ngedut buah yak nagingin kadi raos Déwané. Yang ibu, nugrahayang iki anakmu, watetanya lawan kita. Inggih, Ratu, Ratu, Betara, titiang mangkin boya wénten tios jaga matakén nganggé Palungguh Cokor Ratu yang ibu. Wadya kita nakan wali kanang suah loka, apa minata singsal? Dadosné titiang mangda sauninga, dadosipun nénten kayun jaga mawali ring swarga loka, menapi punika mangdané okan anggan Palungguh Cokor Ratu sauninga. Déwa, Déwa, Déwa. Jani béng métang kuping Déwané. Yadian kénkén yén pan I Déwa lakar mangkutin kawisésan ibuné. Mula ibu lakar sing ja ngiringang raos I Déwané. Kénkén idep I Déwané. Riwus kareng krama. Iya. Halo, halo, Ratu, Ratu. Betara. Lawan, lawanan wiwit. Yén mangkéné sajarta yang bu. Yén sapuniki pawisarané. Lugrayang iki nanakmu. Wipraya mriko sukita. Alon-alon, nuwun alon-alon, Ratu mapikayun, nggih. Iya. Wah, Déwa Sang Hyang Iswara, Déwa. Yén sangkaning saja idep I Déwané lakar mangkutin kawisésan ibuné. Nah, édénga. Wapan watekin déwata nawasanga. Sampun tumedun ikanang mercapada, natan prasida waliang sira ibuku. Anak watek déwa nawasangané suka sami, sami ngedep. Deng taler ibu ngiringang pacang budal mriko ka swarga loka. Mangkin sira Hyang Iswara, yén tanpa bahu tengen kiwa ulun, natan mawali mrikanang suah loka. Ini sing ada lén okan anggan Palungguh ibu, ya mula sempak liman, okan ibu néné kang sing ja kal mawali ka suah loka. Celaka, momet mrikanang pusaka. Nah, ini, ini. Sing bungan, lakar yuda, yuda jani beli. Salah. Ini apa? Salah, salah. Cang lawan beli pemadakan. Di kéné bocah lakar milonan. Milonan. Ibu Ida né. Cang lah Betara wé. Ida Betara Iswara masih cang lah cucuan. Yang ibu, lugrayang iki nanakmu. Sigra. Iki karatu-ratu ibu. Boya ja sangkaning nunain pangubakti sikian titiang purun pacang waliang ibu. Ten kawisésan ibu. Wantah sangkaning manah titiang pacang prasida ibu. Swarga loka. Hyang Ibu mabener mawisésa. Hyang Ibu, ancakina sira nanakmu madadi Banaspati Raja. Sila, jaga. Ancakina sira, Hyang Iswara madadi Banaspati Raja. kasebat. Kéwantenipun Palungguh Ratu taler sampun dados-dados Sang Hyang Durga Bhairawi, Ratu. Wantian ngulun kaya nangkep kaya mercaya sira. Mangkin-mangkin sampun kalah Palungguh Ratu pacang ngagunin kawisésanipun Palungguh Ratu. Inggih. Wah, wah, ingat iki. Déwa, déwa, déwa. I déwa matemahan Sang Hyang Saput Gagak. Kéwala yén sapatutné linggih i déwané tuah di petluané nyén déwa. Nah, yén i déwa yuti rupa dados Banaspati Raja, Déwa suba ngatonang parupanipuné mula paragayan Durga sujati. Yén satondéné mulang panumaya ibu sing lakar mawali budal ka swarga, Déwa. Nah, buin pidan to ada para ratu luih, Aswina Déwa pesengan Ida. Nah, dipunawa Ida Manylawati maparagayan kembar. Mapesengan Sang Sahadéwa, mula Ida ané patut nyupat kawéntenan ibuné, Déwa. Wih, sayuwakti. Ngreresin sayuwakti kawisésan ibu kadi mangkin. Mapaner lungguh kandang Sang Hyang Capu Jagat Malu dari kamar. Dari kandang mangga. Patut kadi baos ibuné, yén titiang paragayan Sang Hyang Sapu Jagat, wantah patut titiang malinggih di petluané, Ratu. Ngilengaken wistaran sira ya bapa ya Nilakanta. Menawi té Ratu pawikan Sang Nilakanta. Yayah preman tuaning Siwa Loka. Ida wantah ajin titiang malinggih irika ring Siwa Loka tan wénten tios. Sira ibu anu rika kanang jagat raya, anu waraka di kanang tar, apa ya? Mangkin ibu lantas anggén titiang ibu dados linggih ibuné ring mercapada ring jagat sekala, napi kapatutang indiké punika? Wit ning sing salah kunda, wani angremih wong aning jagat raya. Wantah singsal pamargin ibuné, purun ibu malegenang, watek wong-wong sané wénten malinggih irika ring mercapada. Apa ané bahawanan buka kéto, Déwa? Singsal pamargan ibuné ada ibu dini di mercapada mula wit sangkaning ajin i déwané. Wih, kadi asapunika satia baratus. Aduh, ibu lantas di mercapada, nanggut niyoga tapa semadi, wit sangkaning ngelah ibu rasa asih kelawan ajin i déwa, to ané ngranatnyang wicarané déwa. Yata mabener kéwala singsal juga ripolah sira yang. Waya kayu mati apan sira nanak sri suara kemana kelawan sira. Ini kita pengantu ibu tahu dari mana sira. Wah, yén to di mekana wantian kaya mangké, sira nanak bepalaya, amar jaya. Jadi, Jani ada panumayan i déwané lakar ngilangang watek gering wit sangkaning laksanan ipuné nangun yoga tapa semadi di Sétra Wanamayu. Rikalaning nemonin Kajeng Kliwon, Wukun Dungulan, Galungan, pepatut mula i déwa ané lakar nyomia watek buta kala buta kali. Ditu mula patut i déwa katuran sesaji, sakancaning saluang-luang yén kasarang raosang sesongsong. Watek sapamesu-pamesu mula patut ngaturang segehan pang prasida nyomia watek buta kala buta kali ané ngrista dini. Yén ada buta, wong biuta sing rérén-rérénan. Apan i déwa sampun mapragayan barong suari patut mula i déwa ané medut lakar nyomia. Wah, yén toning mangkana. Wangayu bagia sira Kakang Hyang Iswara. Wapan wusita anu milakani kanang lingga katekaning kanang. Siyata mangkana luah sigra peparana. Angawe labda kala dirgayusa.